Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara lôn banmandum, soe na turi bak kayée nyoe? Nyoe meunyoe daerah kamoe geuboh nan yaitu bak rubek, ya. Jadi bak rubek nyoe cukup le manfaat jih. Salah saboh jih yaitu geutah jih dapat membantu mengeluarkan duroe ataupun serpihan kayée nyang beusarang bak tuboh geutanyoe tanpa rasa sakit. Oke, cara jih cukup mudah. Inoe akan tapraktekkan. Tajak keunan lé bacut teuk. Oke, cara jih yaitu deungon cara taoleskan geutah rubek bak bagian nyang teucop. Lheueh neuboh geutah, nyan bék that neukalon ateueh ukée bang nyoe beuh, karena le that meungandong vitamin bak ukée. Ha, jadi fokus keu cara sut duroe bak ngon geutah rubek nyoe. Oke, lheueh neuboh kira-kira neupreh padum minét, kemudian neuteugon ataupun neuurot bacut-bacut deungon cara taceupet supaya meuseu duroe nyan mangat jiteubiet. Nyan ban hai rakan. Sut ayo nyan ban. Lagée nyan cara jih, ya. Ipo duroe beutôi ke? Hana deuh hai. Ipo duroe nyan kai sut. Hai, ku raya tamong, oh, raya tamong, panyang. Nyang geutah.